Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam la nabiyya ba'da. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliq al-khatim lima sabaq nasiril haqqi bil haqq al-hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Kenalkan Bapak Ibu, ambo bernama Indra Saputra. Bagala Malin Mudo. Lahir di Padang, tinggal kini di Lantai Batu. Insyaallah setiap Ahad malam kita bersama-sama membaca kaji, yaitu kitab hikam. Allah Subhanahu wa taala berfirman, Bismillahirrahmanirrahim. Wa man yu'til hikmata faqad utiya khairan katsira. Allah yu'til hikmata man yasha. Allah memberikan hikmah kepada siapa saja yang Dia kehendaki. Wa may yu'tal hikmah, dan siapa yang Allah berikan hikmah, faqad utiya khairan katsir, sungguh dia telah Allah beri kebaikan yang sangat banyak. Jadi kalau dalam tafsir hikmah ko Bapak Ibu, maksudnya adalah intisari daripada agama. Faham awak jo maksud Allah kepada awak, sehingga tidak ada buruk sangka ke Allah, tidak ada curiga ke Allah. Imam Syafi'i berkata, man arafallaha azalat tuhmah. Siapa yang mengenal Allah, hilanglah buruk sangka kepada Allah. Wa qala, dan dia akan berkata, kullu fi'lihi bil hikmah. Semua keputusan Allah itu ada hikmah. Hikmah itulah yang kita kaji insyaAllah. Allahumma ftana futual arifin. Jadi Pak Ibu, kitab ko bernama Iqazul Himam fi Syarhil Hikam, mensyarah kitab hikam yang fenomenal. Jadi Pak Ibu, ada namanya kitab hikam. Hikam ko di dalamnya terdapat kata-kata bijak yang mana membuat awak mengarati maksud Allah kepada awak. Sesuai kata sabda Nabi, mahwal ihsan an ta'budallaha ka'annaka tarahu. Engkau menyembah Allah seolah engkau melihat Allah. Orang yang melihat Allah itulah yang mendapatkan hikmah. Seolah-olah bukan menceliak sebenarnya. Situ ada kata ka'anna. Kalau dalam bahasa Arab, ka'anna itu artinya seolah-olah. Jadi insyaallah kita akan mengaji tentang hikmah, itu tentang ihsan. Jadi ikoko disebut juga ada orang kini itu ilmu tasawuf, atau bahasa lainnya tazkiyatun nafs, ya, pembersihan jiwa. Kalau badan banajis, pakaian banajis, li boleh sembahyang. Awak kepada Allah, hati awak banajis, ini bisa madu Allah? Tidak bisa. Kolbun salim itu tidak ada najis dalamnya. Najis kolbun itu, najis hati itu sombong, riya, ujub, takabur. Itunya. Pak berdoa ke Allah, semoga khatam kitab kau berhasil sedanya najis maknawi itu, sehingga nanti ketika kita pulang kembali kepada Allah, berhasil awak seperti sebagaimana awak dilahirkan ibu kita, awak ke dunia. Ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu taala. Sebelumnya kirim hadiah dulu ke ibu kepada orang yang Allah mengijazahkan kita kitab buku sungguh berkah. Al-Fatihah. Dalam kitabku Bapak Ibu ada beberapa bait atau beberapa kata-kata hikmah 200 lebih. Kali kita masuk pada bab pertama dulu. Al-babul awal. Qala al-musannif Imam Athaillah Sekandari berkata, min alamatil i'timadi 'alal amal nuqsanur raja' inda wujudi zulal. Di antara tanda orang itu bergantung kepada amal adalah berkurangnya harapannya kepada Allah ketika inyo ditimpa oleh musibah berupa kemaksiatan. Maksud itu Ustaz. Kalau nanti batu orang membawa malin. Kalau kawan-kawan anak abak. Setelah ibu mau Ustaz belia, malin belia. Jadi amal itu ada yang disebut dengan amal itu gerakan badan dan gerakan hati. Al-amalu harakatul jismi wa harakatul qalbi. Fa in taharraka bima yuwafiqu syariah summiya ta'ah. Jika amal itu sesuai dengan koridor syariat disebut dengan taat. Jika tidak sesuai dengan koridor syariat disebut dengan maksiyah. Jadi Bapak Ibu, dalam agama kita ada namanya rukun agama, arkanuddin. Ya, ada namanya rukun agama. Ada 3 rukun agama, Bu. Pertama Islam. Yang kedua iman. Yang ketiga ihsan. Orang muslim alun tentu mukmin. Makanya ada istilah Islam KTP. Agama KTP Islam. Orang mukmin sudah pasti muslim. Orang mukmin alun tentunya muhsin, Bu. Orang muhsin adalah pasti mukmin, apalagi muslim. Jadi muhsin itu orang yang berbuat ihsan. Mukmin itu orang yang berbuat iman. Muslim orang yang masuk Islam. Begitu juga amal kita Bapak Ibu. Ada amal di taraf Islam dulu, atau meningkat ke taraf iman, atau meningkat lagi ke taraf ihsan. Apa maksudnya? Amal ihsan, amal iman dulu, amal Islam. Apa itu ciri awak masih di makom atau di rukun atau di level atau di di jenjang Islam? Anta budahu, kita menyembah Allah. Apa tanda awak ko Allah di level iman? Tandanya awak menyembah Allah, tujuan awak hanya Allah. Tujuan hanya Allah. Antak sudahu. Apa tandanya awak ko Allah di level atau di derajat ihsan? Antashhadahu, engkau melihatnya. Sesuai dengan sabda Rasulullah tadi, anta'budallaha ka'annaka tarahu. Bedanya Ustaz. Kalau dalam muslim level Islam, wak beribadah yo. Beribadah harus pasti wajib. Cuman keinginan awak masih keinginan kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Itu batu, Bu, batu itu. Itu masuk surga. Soleh. Namun di atas itu ada juga yang lebih tinggi kiranya. Antak sudahu. Yo bana Allah saja tujuannya leh. Batu aja. Itulah level-level kita ketika beragama. Ada di atas tu leh, Bu, Pak. Atu antashhudahu. Engkau melihatnya. Apa maksudnya? Indah sehat awak nak nampak kata ko ibadah dah. Indak piti awak nak nampak kita ko ni haji dah. Tapi rahmat Allah. Tapi adalah rahmat Allah. Itu maksudnya
hadahu, antas hadahu. Salam. Jadi Bapak Ibu, dalam agama kita ada 3 rukun. Pertama Islam, dia tengok iman, dia tengok ihsan. Kita bisa memeriksa diri kita masing-masing. Islam dulu, anta'budallah, kita beribadah kepada Allah, ikhlas kepada Allah, indak dicalik di orang, indak untuk dipuji orang, semata-mata karena Allah. Di samping itu awak juga minta kebahagiaan dunia, kebahagiaan akhirat. Itu betul, benar. Di atas itunya ada lebih dahsyat berterbu, semata-mata keredaan Allah ni mintanya. Semata-mata keredaan Allah, itu level iman. Ada di atas tu lain. Apa itu? Yang nampak adanya rahmat Allah selai. Tidak ada santiang inyo mengaji inyo masuk surga je. Tidak ada hebatnya sembayang inyo masuk surga, tapi semata-mata dari rahmat Allah Subhanahu wa taala. Itu level ihsan. Itulah insya-Allah kita kaji, Bu. Jadi ada namanya al-Islam, amal Islam, ada namanya amal iman, ada namanya amal ihsan. Atau bisa kita kata lain, amal Islam itu adalah az-zahir. Nampak awak apa? Amal zahir awak, solat, puasa, ngaji. Amal iman, amal hati awak. Amal hati awak ni. Pokoknya kecil iman. Tidak sombong, tidak munafik, tidak takabur. Amalnya semata-mata dilihat oleh Allah. InsyaAllah, qalbul mu'mini baitullah. Hati orang beriman itu adalah rumah bagi Allah. Jadi memang hati orang beriman tu tampak pancalian Allah. Kalau awak ke pasar baju awak cabiak, malu nak awak? Malu. Tapi malu nak awak dia hati awak banyak penyakit. Tak pernah malu ada. Itu berarti awak ada penyakit dalam tu. Itu level iman. Sampai orang iman tu di dalam tu bersihannya. Level ihsan, indak inyo nak nampak biadah dia, tapi semata-mata rahmat Allah. Awak kasih koko dak sihat. Bukan dek sihat awak. Bukan dek santiang awak, bukan dek semata-mata dek rahmat Allah. Itu nama caliak seolah-olah melihat Allah tu. Anta'budallah ka'annaka tarahu. Indah ada santiang Ustaz Indra nya bisa baca kitab, tapi dia Allah mengizinkannya bisa baca kitab mondok lainnya, maraja lainnya. Indah ada apa bla bla bla, semata-mata dek rahmat Allah. Itu nan ihsan. Jadi al-Islam az-zahir tadi, zahir batin baca nama meloannya. Ini kan ada 3 tadi tu. Ada zahir, ada batin, ada rahsia. Rahsia itu namanya sir bahasa tasawuf. Itulah tadi semata-mata rahmat Allah. Untuk memelihara Islam itu dengan taubat. Maka setiap awak ini menuju Allah, sadar awak ini menuju Allah. Langkah apa nak awak langkahi pertama kali? Apa anak janjangnya, anak tangganya awak langkahi pertama kali? Adalah taubat. Taubat ya. Itu langkah pertamanya. Kok dosa bisa diselesaikan ke jauh orang, selesai. Kalau tidak harus diselesaikan, sebab dosa dengan makhluk tergantung dia makhluk. Takabik dia harus selesai dia dulu. Kalau dia Allah tinggal minta ampun ke Allah. Kalau dia makhluk harus diselesaikan. Nah, pertama li islahi zawahir, memeloan zahir awak, ibadah zahir awak. Pertama dia taubat. Yang kedua wat taqwa wal istiqomah, bertakwa. Takwa itu. Sayyidina Umar pernah ditanya sama orang, "Ya Umar, apa itu takwa?" Apa jawab Umar? "Kamu berjalan dari sini ke sana. Di jalan itu banyak duri. Bagaimana kamu berjalan sampai ke ujung? Hati-hati biar nak kena duri, model itu takwa aja. Hati-hati wak jangan terjerumus kepada dosa. Hati-hati wak jangan sampai terpijak duri. Takwa. Yang ketiga istiqamah. Istiqamah itu untuk memeluan amal zahir awak.
istiqamah. Ba caranya awak ni istiqamah duha Ustaz. Ba caranya. Misalnya ibu ni istiqamah duha aja, ba caranya. Ulama mengatakan cuba 40 hari pertama dulu. Cuba 40 hari pertama. Kalau tembus sampai 40 hari 41 insya-Allah Allah mendarah daging tu. Itulah rahsia 40 hari lah berubah DNA-nya tu, Bu. Ibu ni istiqamah solat tahajud 40 hari pertama jam putih lu. Hari ke-21 tak tinggal ibu dah lama badan tu. Ada rasa yang kurang tu. Nah, itu caranya istiqamah. Namun Pak Ibu, setan ko santi yang berdawa. Awak baca fadilah tahajud, dahsyat, mendekatkan diri kepada Allah, dapat kedudukan yang mulia di sisi Allah. Akhirnya kata setan, langsung 20 rakaat, 8 rakaat. Hati-hati jangan tertipu. Itu biasanya yang sedang jos-jos itu, Bu, itu bisikan setan itu, bisikan nafsunya seorang itu. Supaya apa? Ketikanya sekali tahajud, sekali banyak, kurang lalu besok pagi tagaduh kerajo, nak tahajud itu boleh mah. Tepuk tangan setan. Tapi bansuan suap dari nampal yang ketek 2 rakaat dulu dan disyukuri, disyukuri. La in syakartum la azidannakum. Dalam ilmu bahasa Arab, Bu, la in syakartum la azidan, ada 2 kata taukid di situ. Lam dan nun taukid, la azidanna. Orang berjanji 2 kali berarti bisa dipercaya. Kau yang berjanji siapa, Bu? Allah. Allah. La in syakartum la azidannakum. Jadi awak jangan bersyukur ketika dapat nikmat materi saja, Pak Ibu. Ibadah tu nikmat dia tu disyukuri. Bekok Allah tambah. Yang awalnya 2 jadi 4. Yang awalnya 4 jadi 6. Yang awalnya jago solat tahajud jam 4:30 menjelang azan, bekok Allah jagoan jam 4. Yang awalnya ngantuk siang, bekok Allah bagi nikmat indak ngantuk nak tagaduh karajo. Nah itu disyukuri. Itu untuk istiqamah. Kamu jago 40 hari. Yang kedua disyukuri. Itu untuk memperbaiki amal zahir. Untuk batin, untuk iman tadi, Pak. Temu? Wa islahul qulub, dan untuk memperbaiki amal hati atau iman tadi bisalah satu umur dengan 3 perkara juga. Pertama, bil ikhlas, dengan ikhlas. Patokan ikhlas tadi. Kata Syekh Nawawi dalam kitab Maraqil Ubudiyah, minimal ketika ada orang je ndak ada orang, ndak berkurang amalnya. Sama. Itu minimal tu. Ketika orang ramai sampai rakaat duha. Ketika nak berorang 2 rakaat, tu tagaduh tu. Tagaduh. Itu minimal. Kalau orang ibadah untuk dicalik 2 orang pun bebu. Dalam kitab Tambil Wafilin, seperti orang pergi ke pasar, sakunya penuh batu kerikil, batu kerikil. Penuh timah balik tas batu kerikil. Jalan muka orang, wih banyak piti sanu ya. Paduh sakunya. Tiba di pasar, lebih bisanya belanjan kerikil tu. Tak bisa. Gunanya dapat pujian orang. Model tu orang ibadah untuk dipuji makhluk. Tak ada guna pujian tu untuk ini usah dikira. Yang dapat pujian di dunia, ya soleh sanu, ya alim sanu. Tapi tak bisa pujian orang tu menyelamatnya besok. Jadi pertama untuk memperbaiki hati itu dengan ikhlas. Apa tekanan tadi? Samu ibadah nak berkurang dah ketika dirami atau dinalangan. Yang kedua, bisidqi, dengan meyakini janji Allah. Ibadah yakin wak dengan janji-janji Allah. Yang berjanji siapa, Ibu? Allah. Innallahu la yukhliful mi'ad. Allah tidak mengingkari janjinya. Yang ketiga, bituma'ninah, tanang wak je takdir Allah. Dan baik tiba alhamdulillah, yang berburuk tiba bassabar. Sebab baik buruk tu di mata awak saja. Itu sadonya dari Allah.
Dalam Asmaul Husna ada bu Al-Qabid, Al-Qabid, Al-Basit. Al-Qabid yang maha menggenggam, yang maha menyempitkan. Al-Basit yang maha melapangkan. Jadi ketika awak dalam siklus memang diuji dengan Allah dengan kesusahan, berarti Allah ingin awak bersabar. Dan pahala sabar tu luar biasa. Ketika awak di siklus senang, berarti Allah ingin awak bersyukur. Bersyukur Allah tambah. Sahadonya elok untuk makhluk. Awak aja membatasi ko buruk iko bayar. Dengan tumak ninah. Itu untuk membersihkan amal qalbu atau amal iman awak. Yang terakhir, islahus sarair atau membersihkan jiwa kita. Di balik qalbu tu ada lebut namanya ruh. Baca rohnya. Pertama, bibasliha wa inkisariha, dengan menganggap dia itu tidak ada apa-apanya. Awak bisa mencaliak bu? Siapa yang maha mencaliak? Berarti yang mencaliak itu siapa? Allah. Awak bisa mendengar? Siapa bagi pendengaran? Berarti awak bisa mendengar diperdengarkan oleh Allah. Awak berfikir sifat ilmu. Siapa membiak berfikir? Allah. Dengan seperti itu habislah rasa sombong tadi, habislah rasa ujub tadi. Ikolah awak kaji sadu sampai ujung aku insya-Allah. Insya-Allah itu nak putar-putar nak jurus itu putar-putar. Mahabihan diri, mahabihan keegoan diri, mahabihan ananiyah. Ada yang hebat, ada yang santiang, ada yang alim, ada yang soleh. Mahabihan itu saja. Jadi Pak Ibu, la ya'tamidul muridu fi suluki hazil maqamat ala nafsihi wa ala amalihi wa la ala haulihi wa quwwatihi. Tidak boleh atau hendaknya jangan seorang murid atau seorang salik pejalan menuju Allah bergantung jo amalnya. Kalau dulu awak disuruh beramal banyak, betul harus modal awak tu. Tapi jangan bergantung jo amal. Kapu bergantung ke rahmat Allah. Amal wajib tu bekal. Cuman jangan bergantung ke amal. Aku penjelasannya. Wala ala amalihi wala ala haulihi wa quwwati, dan juga bukan terhadap amalnya, juga bukan terhadap daya dan upayanya. Wa inna ma ya'tamidu ala fadli rabbih, tapi bergantunglah dia kepada karunia Allah. Karunia Allah. Wa taufiqihi wa hidayatihi, dan kepada taufik dan hidayah Allah. Kalau hidayah tu bu, ada rasa insaf. Kalau taufik mengari dia. Langsung Allah gerakkan itu taufik dan hidayah. Di mana awak sebut hidayah sebut taufik ibu? Di majlis-majlis modeko lah. Tak dengar ada awak ayat-ayat kauniyah, ayat-ayat kebesaran Allah, takwil adanya. Masuk hidayah. Allah gerakkan awak untuk mengari itu taufik. Jadi kata ulama, namanya itu seperti awak ke ibu berjalan di tempat yang kalam. Awak butuh mencari sesuatu. Kurang lagi awak lilin. Awak pangan lilin tu. Awak jaga elok. Awak jaga elok biar nak matinya. Model itu pula ketika Allah bagi awak seperti hidayah tu untuk bertaubat, jaga tu baik-baik. Jangan padam ya. Sebab nak awak cari ku di tengah gelap gulita, awak perlu ku. Awak akan mencari lampu nak dah. Dia kira orang lilin. Tu apa dia asal? Tu matinya. Awak ingin selamat dunia akhirat. Allah agak seperti hidayah, jago tu. Jangan sampai padam hidayah seketik tu. Baca rumah menjaganya majlis ilmu model tu. Jo majlis, jo taat, dan jo amal-amal ibadah lainnya. Tu cara menjagonya tu. Jangan sampai padam dan seketik. Jadi
Jadi nan membimbing awak dan menyelamatkan awak apa tadi Bu? Fadilah karunia, taufik dan hidayah Allah Subhanahu wa taala. Suatu ketika Rasulullah SAW ditanya oleh sahabat. Suatu ketika Rasulullah SAW berkata kepada para sahabat. Apa kata Rasulullah? Lan yadkhula ahadukumul jannah bi amalihi. Lan yadkhula, tidak akan pernah sekali-kali kalian masuk surga dengan amal ibadahnya. Kaget sahabat. Wala anta ya Rasulullah, bahkan engkau wahai Rasulullah. Apa kata Rasulullah? Wala ana, bahkan saya, kata Rasulullah. Illa, kecuali ayyataghammadani Allahu bi rahmati, Allah sudah mencucuri rahmatnya kepadaku, kata Nabi. Jadi Ibu, ada sebuah kisah Ibu di kitab Tambil Ghafilin bab rahmat Allah. Ada di kalangan umat Bani Israel itu umurnya itu 500 tahun. Jangankan bermaksiat Bu, mendekati maksiat tidak. Sebabnya tinggal di tengah samudra, tinggal di tengah laut lepas. Di tengah laut itu ada gunung, pas-pas untuknya seorang hidupnya. Ibaratnya kau samudra Bu, aku gunung Bu. Kau nyusiku, ada teh kau nyoba ibadah. Saking khusyuknya tu Jibril kalau turun ke dunia singgah di situ, mencelik-celiknya. Saking dahsyatnya ibadah si fulan Bu. Jadi ketika musim otomatis kalau di tengah samudra tentu tidak ada air tawar. Kenapa? Tapi di situ Allah lagi amat tuaya sekadang ampu jari. Di situnya bau dua, di situnya minum. Untuk makannya Allah lagi hanya tumbuhkannya buah delima. Kalau normalnya buah delima aku tumbuh sekali setahun, untuknya satu hari. Untuknya satu hari. Saking dahsyatnya ibadahnya, dia minta, ya Allah, wafatkan hamba dalam keadaan sujud. Ketikanya sujud, dia meninggal. Sekali Jibril turun yang sedang sujud, besok turun sujud. Oh, kalau meninggal macam Jibril kan. Sudah tu dalam riwayat tu ditanyalah. Oh, kata Allah kepada wahai malaikatku, masukkan hambaku ini ke dalam surga dengan rahmatku, kata Allah. Komplainnya Bu, dengan amalku ya Allah. Dengan bal bi amali, gitu. Dengan rahmatku ya Allah. Ditanya oleh Allah, wahai hambaku, siapa yang memberikan kamu kekuatan untuk beribadah? Engkau ya Allah. Siapa yang memberikan kamu mata air tawar di tengah samudra yang asin? Engkau ya Allah. Siapa yang menumbuhkan buah delima untuk kamu makan, yang mana normalnya 1 kali setahun? Engkau ya Allah. Siapa yang mengabulkan doamu wafat dalam sujud? Engkau ya Allah. Barunya minta ampun. Barunya ya, kalau begitu ya Allah, masukkanlah aku ke dalam surga dengan rahmatmu. Jadi Bapak Ibu, awak harus wajib beramal, harus, tapi jangan bergantung ke amal, bergantung kepada Allah. Allah yakin amal waktu bersih itu. Kadang solat terkena apa-apa, kadang ada sih kan guna. Itulah, tapi dek rahmat Allah tu Allah ampunkan, Allah terima. Kalau kata ulama awak tu, awak pun membalik akhirat tu model dengan menggunakan uang 500 perak. Cuba piti 500 perak tu balik surga. Maksudnya apa? Amal aku tak ada apa-apanya dah. Cuma Allah terima jo rahmat Allah. Jadi janganlah kita bergantung kepada amal, tapi bergantung kepada rahmat Allah Subhanahu wa taala. Jadi al-i'timadu 'ala Allah, al-i'timadu 'al nufus min alamati syaqa wal bus. Jadi Pak Ibu, kalau bergantung ke diri itu tanda orang kesengsara. Kok dah ada selesai kok. Harus sambung. Anak. Tak nampak, tak ada buat Allah situ dah. Tanda orang sengsara. Tetap wak bawa di situ ikut rahmat kasih sayang Allah. Kau tak lupa ya Allah. Jadi ciri-ciri orang yang bergantung ke Allah tu. Apa tandanya? Apa kata ulama? Kata Ibnu Ajibah ni,
Istawa khaufuhu wa raja'ahu 'ala dawam. Samo deknyo rasa takut dan harapnya ndak berubah. Jadi Pak Ibu, awak dalam beribadah tu harus ada rasa takut dan rasa harap. Awak harus diantara sayap dua ko, takwi dan harap. Takwi ko untuk apa? Takwi awak jangan amal awak ndak diterima oleh Allah. Harap apa? Jangan putih asu ada sebanyak bana dosa awak, rahmat Allah lebih gadang pada dosa awak. Jadi ibadah antara takwi jo harap. Kalau nak ada takwi, sombong orang di ibadahnya. Kalau nak ada harap, putih asa orang dari rahmat Allah. Ketika Jibril alaihissalam mencari neraka, Bu, takwi, Bu. Takwi Jibril. Siapa takwi, Bu? Jibril. Turunnya ke bumi supaya tanang batinnya, mencari yang dicarinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Supaya tanangnya mencari muka Nabi itu. Ditanya Nabi, ya Jibril, bapak boleh kau takwi benar bentuk aku? Rasulullah, ampun sudah mencari neraka, boleh kau. Roh takwi Rasulullah, Bu. Siapa takwi? Rasulullah. Yang takwi itu penghulu para malaikat. Jangankan berdosa, sahwat sih nak ada. Takwinya. Sebab takanannya apa? Nya takanannya iblis. Jadi makar Allah itu berlaku untuk siapa saja. Jangan sampai merasa aman, Wak. Jangan sampai merasa aman. Itu takwi. Takwi ko lah awak harus ada supaya awak nak sombong di ibadah. Jibril saja takut, apalagi awak yang tu hari berdosa. Selanjutnya harap, ar-raja. Harus ada harap ke Allah. Jangan sampai ni kan terima taubat Allah saja. Sembahyang sekali setahun, jangan sampai itu, Bu. Harus ada harap ke Allah. Kalau lah putih solo, ala nak sembahyang, ala nak ibadah, putus asa lah. Selamat datang kawanku ke iblis. Jadi di antara ciri orang yang bergantung, tidak bergantung kepada orang yang bergantung ke Allah itu adalah samo denyo ketika nyo takwi jo ketika nyo berharap kepada Allah. Ketika amalannya banyak, nyo nak merasalah di surga. Ketika amalnya kurang, nyo nak merasa Allah putus dari rahmat Allah. Sebabnya apa? Inyo mencaliak yang mengizinkannya beribadah itu adalah Allah. Jadi Pak Ibu, memang awak ko harus beribadah. Wajib harus dijalankan, sunnah harus diperbanyak. Wajib tu syarat lapis dari neraka baru. Kata Syekh Nawawi dalam Maraqil Ubudiyah, dalam syarah Bidayatul Hidayah, amal wajib tu untuk syarat lepas dari murka Allah. Tapi untuk dapat derajat tinggi di sisi Allah harus amal sunnah. Banyak amal sunnah. Amal sunnah tu kekasih Allah yang punya amal, Bu. Jadi wak tiru-tiru amal Rasulullah. Yang paling ketek dulu, Pak Ibu. Masuk masjid kaki kanan, kalau masjid kaki kiri. Masuk WC kaki kiri, kalau WC kaki kanan. Minum makan ke tangan kanan sambil duduk, dan niatkan itu karena cinta kepada Nabi, bukan karena tarati, bukan karena dibilang orang tak punya adab. Kadang orang kan minum duduk keceknya takut dibilang tak tarati, karena niatkan mengikuti dan cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi istawa khafuhu wa rajahu 'ala dawam. Lianna khafahu nasyi'un min syuhudil jalal wa rajahu nasyi'un min syuhudil jamal. Karena apa? Takutnya dia itu muncul dari syuhudil jalal. Allah menampakkan sifat jalalnya. Dan rojaknya itu muncul dari Allah menampakkan sifat jamalnya. Jadi Pak Ibu, kalau Bapak Ibu buka Asmaul Husna 99 itu, ulama membagi dua saja secara besar. Ada namanya sifat jamal, ada namanya sifat jalal. Sifat jamal itu Allah memperlihatkan keindahannya, kebaikannya, kemaafannya, kemahabesarannya, kemaha kasih sayangannya. Itu sifat jalal itu. Ar-Rahman, Maha Pengasih. Ar-Rahim, Maha Penyayang. Ar-Rahman Ar-Rahim, Malikul Quddus. As-Salam, Maha memberi keselamatan.
Contoh sifat jalal, al-qahar, maha memaksa, al-jabbar, al-muntakim, al-mutakabbir, yang maha menyombongkan diri. Jadi dibagi dua saja, jalal dan jamal. Ketika Allah menampakkan sifat jalalnya kawa, dan ketika Allah menampakkan sifat jamalnya kawa, tetap awak tahu itu sadonya daripada Allah. Ketika nampak sifat jalal susah tersod awak, berarti Allah ingin awak bersabar. Ketika Allah nampakkan sifat jamal senang hati awak, berarti Allah ingin awak bersyukur. Itu semuanya juga bersumber daripada Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang beriman tu, Ibu, orang ihsan tu inyo tidak mencari apa yang tiba, tapi mencari Sia yang memberi, yaitu Allah. Jadi tanda daripada orang yang tidak bergantung kepada amal itu adalah samodenyo ketika ibadahnya sedang di ujung di puncak-puncaknya, atau ketikanya sedang titik terendah. Kadang aku memang Ibu, al-imanu yazdadu wa yanqus. Iman naik turun. Kalau iman Nabi itu naik atau dia? Kalau iman malaikat stabil. Kalau iman awak kadang naik kadang turun. Naik ketika banyak taat, turun ketika banyak maksiat. Jadi marilah kita perbanyak ibadah, dan jangan anggap ibadah kita itulah yang berperan, tapi semata-mata rahmat Allah Subhanahu wa taala. Baik, sisa waktu 6 menit Isya. Mungkin ada pertanyaan Pak Ibu? Ya Pak, insyaallah Pak. Terima kasih untuk yang diberikan. Sekali dulu terima kasih atas pencerahan. Pertama mungkin usul awak kanan lebih berbobot, supaya awak sekitarnya menikmati. Di salian Yumiko. Tadi tersalih Pak jatuh mungkin tidak sadar. Supaya ikut menikmati tausiah karena memang tausiah kan dibutuhkan. Nah, ego kajian-kajian matriku awak lanjut tausiah. Itu pertama. Yang kedua, berkaitan dengan awak mengharapkan rahmatnya Allah. Jangan hanya semata-mata awak mengandalkan ibadah. Kiat yang harus awak supaya awak merasakan bahwa rahmat Allah itu memang lebih besar daripada keburukan atau dosa yang awak buat, sehingga awak termotivasi terus untuk melakukan ibadah dengan dilakukan. Itu mungkin. Terima kasih. Terima kasih Pak. Siapa Pak? Dahlan. Pak Dahlan. Jadi dalam rangka seperti itu, tentu pertama awak perlu ilmu. Kau dapat saja semangat atau ilmu nyoba solat subuh sampai rakaat. Pertama harus ada ilmu. Yang kedua apa? Paso diri Pak. Paso diri wale. Memang dunia aku sargo tu Pak Ibu, Allah tutupi dengan yang dibenci nafsu. Yang dibenci nafsu. Jago pagi lah, sadar lama kerajo, solat lah, tinggal. Memang itu. Dan neraka tu diliputi dengan yang lama-lama ada nafsu. Jadi awak paso diri Pak. Harus paso. Di samping awak paso diri, awak duduk di majlis taklim. Hanya tak ingin itu ri. Tak ingin itu ri. Sebab itulah Allah ciptakan dua telinga, cek mulut, cek mendengar. Ya kan? Nabi itu mendidik sahabat dengan apa? Setiap hari dia tausiah, nasihat, terdidiklah diri sahabat. Apalagi yang dibacakan adalah hadis dan Al-Quran. Jadi memang harus dipasu. Untuk dunia awak atur jadual awak. Jam segiko akan tua, segiko mencuci. Untuk akhirat awak masa nak atur. Masa nak atur. Nah, Bu. Dunia aku 60-70 tahun, akhirat aku sehari akhirat 1000 tahun di dunia. Untuk CPNS mati-matian anak ponakan awak. Pas sampai ke les habis piti beratus-ratus ribu. Lalu tentu lulus lah. Untuk akhirat masa nak asian diri awak harus ada awak kata untuk Allah.
Wajib harus, sunnah harus. Awak ko insya-Allah menuju Allah sendiri. Dan terakhir tentu awak bersyukur, banyak syukur Pak Allah. Dia awak 2 rakaat syukuri Pak. You banyak syukur. Allah pernah Pak Ibu syukur ala Islam. Allah pernah Pak Ibu syukuri keislamannya masing-masing. Islam tu nikmat paling gadang Bu. Allah agi dunia awak tambah 10 kali nak Islam nak ada guna. Ada guna. Tapi nak ada dunia dah awak tapi Muslim. Selamat ya Bu. Tak ada Allah menyanyiakan umat hamba-Nya beriman. Tak apa peti benarnya. Tak apa benarnya senyumnya. Iman kepada Allah. Sebab pertama duduk majlis, ada ilmunya, yang kedua disyukuri. Istiqamah dipasal dan disyukuri. Allah a'lam bishawab. 1 minit lagi Bu azan. Baik, kalau tidak ada semua sudah Ustaz. Cukup. Lancar. Cukup Ustaz. InsyaAllah minggu depan kita masuk ke bab selanjutnya. Awak mengaji ke Bu 3 tahun. Itu baru setengah baru. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.